manúic forok goró. Toi kessú bái ende beggún ettefak, ettefak, kiyór ettefak óito? Ettefak óiye de hétolla Ruáingga koum, alhamdulillah, Ruáingga koumottún mujahid nillí, Ruáingga koumottún fathi nillí, Ruáingga koumottún, ki nam hoó, lidar nillí. Ruáingga koumor lidar óilde añárar Amirul Muminin Cék Ataullah. Tóile zedún niki baár mulukor mazé tabbi ókkol, dalal ókkol, nizor dase nesneti bodoli, koumiyot bodoli, baade koumore zulum goijjé de, zin niki elomandar namor mazé, Ruáinggar namor mazé, zin niki Ruáingga koumore beser, inore forok goríbolla hoiyé de. Ítara honódin Ruáinggar hókolla hoódde awaz dedde no, zubane dedde awaz, dile dase besa kina gorér. Hétolla ítara añára honódin Ruáinggar lidar boni no faribó, Ruáinggar elomdar boni no faribó. Yián sobse foila mukoddom rakíba. Ar dase Bangali Ruáingga zin niki asé, hínore onora forok gorí do duniyaire. Kiyólla ehón añára alhamdulillah Arkanor zobin fota gorí diyé Allaye. Bormar hókumot giyói de híya fota gorí diyé Allaye. Tuáñrattú fota gorá no forer. Tóile tuáñrar hók, añárar hók, yián añára faiya. Zodi e Bangali Ruáingga zin niki asé, híine zodi disturb no goittó, beggúne zodi háles Ruáingga zin niki asé, beggúne ettefak ói juri ói zodi tíaito buli óro, tóile añárar hók, añárar right Bormar hókumotottú elan gorí de fela foittó. Tóile hétolla báiyain, onora yián duniyaire zanai do. Ehón zedún niki tabbi ókkol, dalal ókkol, zine Ruáinggar hók no faibolla, right no faibolla ham gorér, beggún Bangladecor mazé joma óiye. Te Bangla Ruáingga zin niki asé, ín añára honódin hítarare lidar no maniyum, añárar elomdar buli hoi Ruáinggar nam dóre de hítarare añára ki goríyum, action loiyum. Kiyólla hínor duara añára aijja koumor zulum háiye, genocide háiye. Kiyá tará bútore bútore koumiyot bodoli, nationality bodoli, Bormar hókumot loi tará koumolla ki goríbo? Te hétolla hoóidde añára Min Aung Hlaing e zibá awaz diyé, Bangali buli hoiyóre, híyan golot no, híyan sóiyi. Kiyá tará Bangali felai goríyóre, Bangali boniyóre, toi Ruáingga koumore, Ruáinggare besa kina goijjé de ítara. Te hétolla zedún elomdar ókkol, lidar ókkol baár mulukor mazé asé, ín Ruáingga no, ín Bangali Ruáingga buli hoiyóre onora duniyaire zano. Hítara añárar honó zimmadar no, kessú no. Añárar lidar óilde Abu Ammar Jununi, zibá niki Amirul Muminin Cék Ataullah asé, híba. Héng hoiyóre onora zano, Ruáinggar hók Ruáingga faiya ehón. Ehón faiya. Entezar goró, baiththá thaimor mazé incállah onorar hók onorar átor mazé aibó. Zibá niki añárar mujahidin báiyain ókkol asé, hítarare mozbut goró. De dinottú dine tarare baráibolla kucíc goró. Te incállah añárar hók añára faiya, añárar right añára faiya. Añárar moksód ki? Añárar decót mazé añárar right tán ziyán loi félaiyé, hé right tán de asé añárar loon. Añára honó dec alok goríbolla hoóidde no. Tóile añárar hók, añárar right zodi dedde óile añárar zobin añárattún solonnán fóros ói zaibói. Te añárar zobin añára soliyum, añárar militari bonibó, añárar hókumot bonibó, Bormar hókumot solibó, honó osubida nái. Te añára saidde yián. Tóile Bangali Ruáingga ki saádde? Bangladec banaibólla saádde. Añára híyan loiyóre razi nái. Aziya foóila de asé Bormar hékula accíl, Ruáingga hoóde íba Bormar hékula accíl. Ehón Bangalir hékula zodi farga didde óile dabol zulum óibo. Añára hín no sai, Bangladecó no sai, kessú no sai. Toi Arkanoré Bangladec banaibólla saádde híyan, añára híyanor mazé añára razi nái. Héng hoi duniyaire zano. Kiyá tarár bútore din nái? Fasad, fasad foli giyé goi. Te hétolla yián dec ende musolmanor dec, hoódde musolmanor dec no yián. Te hétolla onora duniyaire zano, hás gorí duniyaire zano yián. Kiyólla? Dalalar átot zodi ódode Ruáingga gún fori zagói de óile, Ikká no óibo, ikká no óibo. Óde óde zulumor mazé tákibo. Toi Ruáingar lidar zodi dalalor bútottu banai diyé óile duniyaiye, héttor mazé zulum, dhabol zulumor mazé fori zaiyum boi. Hétolla onoráre fottí din hoóidde, onorá manúic forók goró. Bangali Ruáinga, asóli Ruáinga zitará asé, ítarare forók goró. Zodi forók gorí asóli Ruáingar átor mazé zodi Arkanoré zodi háwala gorí di faredde óile, incálla, añárar rait zodi añárar hók ziyán Bormaye loi félaiye, yían zodi añáráre dedde óile, añárar dec añára sómoliyum, añárar cánti añára faiyum. Tóile añára Bormar hókumotor aine maniyum, Bormar hókumotor hókumot solibó. Mogor añárar fesiliti solibó de héddur gorí yó di faro né só, híyan zodi gorí farodde óile kamiyab hímma zaiba. Bangalir átot zodi forók zagói de óile onorá dhabol zulumor mazé foribá de yían dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.